本日はお忙しい中、RGG サミットサマー2023龍が如くスタジオ新作発表会にご来場いただき誠にありがとうございます。私、本日の司会を務めます内田敦子と申します。よろしくお願いいたします。さて、昨年9月に開催された RGG サミット2022に続き、本日は RGG サミットサマー2023と題しまして、龍が如くスタジオから今後発売されるタイトルについての最新情報を日本、北米、ヨーロッパ、そしてアジア各地域の皆さんに向けてお知らせしてまいります。どうぞご期待ください。それではまずはじめに龍が如くスタジオ代表、そして制作総指揮を務めます横山正義よりご挨拶申し上げます。横山代表、どうぞステージにお越しください。正義横山さん、please welcome him to the stage. Alright, so he is the Masayoshi Yokoyama-san. こんにちは。Hello. 株式会社セガ龍が如くスタジオ代 I 表 am の the 横山でござい RGG ます。 Studio 本日は executive RGG サミ producer ット from ご来 Sega, 場ご視聴いただきま Yokoyama. して Thank 誠 you にありがとう very ござ much い for ます。 watching our 今日は RGG ですね、 Summit 龍が Summer 如くセブン 2023. ガイで名を消した男 Today と we will 龍 be が如く talking 8の about 最新情報について Yakuza Like a キャストの Dragon 方々 7, も交 Like a え Dragon て Gaiden, 伝え a ていけた man らと who 思って erased おり the ますの name, で、 and 大体 also Like a 45 Dragon 分 Infinite もう少し Wealth. かかるかもしれませんが、それぐらいのお時間になる And と we'll 思いま probably す be が、お taking 付き合い around のほどよろ45しくお願いい minutes, た and we'll し be ます。 going ahead and giving よ you ろしくお願 guys いし more ます。 information with the さあ、 cast. 横山さん、昨年に引き続き2回目の RGG サミットとなりましたが、はい本日は発表する内容が盛りだくさんだ And と we've 聞い heard ており that ま there's す。 a lot of announcement. まあそうですね。 Yeah, まあ去 that's 年 right, の that's right. 9月 So 14日だったん last です year, かね。RGG サミッ September, トという we 形で had 初め our て龍 first が如くスタジオ RGG のプライベート Summit. ショー的なことをやらせてい And た did だい kind of て like our first まあその時 show. は去年は And 龍が如く first, 維新極 last みが year, I think まあゲ we ーム内容の did メインだったん Like a ですけれど Dragon も Ishin タイトルとしての極み存在という形で龍が如くセブンガイ And で also 名 we を消した男と announced 龍が just the 如く title, 発 Like 表 a させていただ Dragon, きました Yakuza が Like a Dragon's まあそこから9ヶ Gaiden, 月間ですか and also 黙りに Yakuza 黙って 8, and now we're やって calling まい it り Like a ました Dragon が Infinite はい今日は Wealth. However, now finally we can 出せる範囲で reveal 皆 more 様に information お that 伝えできれば not と all of it, but the ones that we can reveal 横山さん today のお will 話 be にもあ like り to ました talk が、 about the 全 game. くこれまで情報が出ていなかったんですが、 since the ここ last に来て突 announcement, 然 there の was 2 not 作 much 品の info 映 came 像 out. 公開ということで、 And ファン we're の gonna be 皆さん seeing a もと lot ても more today. 驚いていらっしゃるんじゃないでしょうか。まあ驚いてもらう Yeah, よう probably に the fans 仕組んでやっ are てるんですけど surprised, but we 作ってなかったわけ actually じゃないん plan ですよ to make you guys 開 surprised. 発はね So 順調に yes, 進んで the るんですけど development is actually going まあ今日 smoothly. ちょっと
ご視聴いただいている But 方はわ first, からないと思うん I ですけど、会 think 場 for ちょっ the と people 広いん who で、 who's watching this 珍しく doesn't ユースタのメンバ know ー exactly, 若いのを but 中心に the stage 100 人ぐらい is pretty 呼ん big, でますけ Yeah, ど、 the and venue we is actually very have a big. lot of ク people リエイ are ターは多 here, 分自分たちが作ったものを and 早く出したくてしょうが probably ない the んで、 creator, the みんなワ devs クワクして really ると思 want い to ます just release and show you その guys ワクワ what クを少し exactly でも what we have in 画面の向 the こうの方 oven. に伝わればいいなと So hopefully this excitement could be passed さあ on そ to し the て今 people 日は who's まずどちら watching の too. タイトルからご紹介いただけ So るんで which しょうか。 title are you 先に going 出 to る方から introduce So いきたい first, と思い we're ます gonna の be で、 announcing 龍 the, が如く or セブン giving ガイ you デンの more ゲスト information の方から about the one that's ご gonna 紹介でき be ればと releasing 思います first. では Yakuza まず Like a Dragon, 先日公開され Gaiden, たト a レー man ラー who の方をご覧 erased くだ the さい。 name. Here's the trailer. それで今回の指令はあなた好みの単純な力仕事です。ある人物を警護していただきます。頼みましたよ。コードネーム上流。大丈夫か？お待たせしてしまって。トラブル発生。車はまだか？到着まで3分。何があった？お前らも今回り右すりゃ無事に帰れる。さもなきゃこれから起きることは全部お前らの選んだ結果だ。お前の名は？俺に名はない。はい、映像をご覧いただきましたけれど Thank you も、very much. かなり気になる点も There are a 多 lot い of ところで things は that あ I り want to ます ask が、 about. まずですね、主人公の桐生一馬のこうビジュアルが The main ちょっといつ character もと違う Kiryu のではない Kazuma か looks という a と little ころが different. 気になり His まして、ちょっ outfit と渋めのファッションに looks like な he's っていますよ wearing ね their。そうなん classy kind of ですよ dandy ね。 suit. Yeah, 龍 exactly. が如くセブンガイデン名を消した So, 男 like a で、 dragon, タイトルにありますけ Gaiden, ど、 a 今 man 回 who の桐 erased 生 his 一馬っ name. てまさに名を So, 消した男。 so Kiryu Kazuma それ何が is 理由で a そうな man ってる who かという actually と、 lost his 龍 name. が如く What の that means is ま in で Yakuza プレイされた 6, ユーザーの方だ for と people お who 分 played かりだと思うん Yakuza です series け up ど、to まあ 6, 6の最後 if you に know, 桐 after 生は at the end of まあ Yakuza 生きてい 6, ちゃいけない人間というか、 Kiryu Kazuma 自分の存在を隠 is して生きていくこ supposed と to で not be 代わりに living. He's supposed to be dead. So まあ that's why he doesn't 愛す have る a 家族を name 守るみたいな to protect 決 his 断をするわけなの loved で、 ones. 実 That's は why 桐 he 生一馬 can't と show して生き his ていない name. んですね。 So で that's why. その桐生一馬の、まあ、かつて桐生一馬だった男といっ Like た a 男 man who の previously 今が描かれ was ている known 作 as 品に Kiryu なるの Kazuma. で、 So it's い the つも通 story りの about グ him. レーのスーツを So 着て that's why 赤い he's シャツ not だった wearing the 桐生は classic こ red の作 shirt, 品の中 gray にはいない suits, っていう but a ことにな different ってます。 outfit. なるほど。まあ、今ちょっとその So 桐生自身はとある組織 So のエージェン Kiryu トと is して活動する actually ような an agent from a 生 secret 活を送っているので、 organization. まあちょっとこ So れあれですよね。こう So 地味 if な you look 格好 at という it, か he, 黒い he's スー not ツで like サングラス wearing で some 一応これ like 桐生 flamboyant, 真剣に like 変 the 装してるんですよ。 crazy, あ、これ変装 but した he's 状態 wearing more like a dark 誰もわかんないです、 suit. これ He's trying to, act like he can't なので expose himself. So that's why no one can tell because he's wearing a sunglass and black suit. No one can tell that he's Kiryu Kazuma. 格好になってる。 So that's why he would be あ wearing の a suit とあ like that. る組織とかとある事件っていうのも So こう一体どんなエピソードになるかというのは楽しみなんですけれども、こ she's れ very ゲーム excited プ about レイの them. 方でもこれまでの龍が如く But シリーズ also in の the アクションと gameplay in は the video, 異なる it ものがた looks くさん入ってい like るとい there うこと was な a んですよね。 different まあ game 先ほどの映像にも fighting 少し入ってましたけど、 Yeah, まあ that's ラン right. ジャー seasons. とか、That's いった right, いわゆる that's こう right. 喧嘩的な So アクションがもち usually ろん入ってる Kiryu Kazuma さっきなんか has that street fighting Yakuza style fighting, you know, punch, kick, そうですね。ちょ throw っと見た stuff. ことのないような But 能 there 力 was な a のか little more 飛び道具なの different か thing 能 that 力では showed. ないんですけれど、 But it's not like a skill that まあ he 今回 has, スパイアクショ but ン的な he actually 要素 has が some kind of 結構入 spy ってきてい action ますので、今日実は elements です in ね this ちょっ game とバ too. トル So シーンを today I まと would め like た to 映像を showcase a これ昨日 cool の battle 夜 scene.
Actually, this video was recorded yesterday. So this is the newest info, huh? Exactly, exactly. So let's go ahead and show the two styles of the battle actions. So first, one video. Let's go. I don't think so. はい、こちら今ご覧いただいたのが王流スタイルと So いう this ものなんです video けど showed the Oryu style, 詳しくお願いします the Yakuza style. So Yakuza battle Yakuza action. 背 style 中に描かれている入れ墨の柄のこと usually ですね。 so あの竜の Oryu 柄 is 王竜 the なんですけど actual tattoo まあ that's そういう名 shown 前をつけて in る通り Kiryu's これまで back. 通りの So that's why we call it Oryu style, が aka こ the の Yakuza タイプ style. でこれは何を言ってるかとい So うと what まあ I'm saying 喧嘩 about 殺法 this とか is いわゆ like るまあ the street fighting 距離強 style. 打の打撃 You know, で it's すよね most of 打 it 撃 is アク like ションが physical 主なこちらのスタイ contact ルになっている action is the まあこ main こまでは style ある of 意味 this これまで fighting 龍が style. 如くを So if you have プレイ played さ a れ lot て of い the る Yakuza series, 中に it's はおなじみの it's スタイ the ルの発展 classic 系みたいな感じ the だと思うん fighting ですけ style ど of もう Kiryu. 一個 But 新しい there's バトルスタイル one があります more そちらの方の different battle 映像の方 action. ご Let's 覧 go ahead and show that video right now. Mm, こちらは先ほどとはかなり違った That looks 雰囲気 really, ですよ really ね different from はい the これ other が other 新バ style. トルアクション So エージェント yes, と this 呼 is ば the れてい new る battle もので action, ござ the います agent まあ style. そのスパイ映画とかに So よ if く you've seen あ spy る movies そのま or あ like ガジェットというんです there's か a ね lot of the いろんな gadgets 道具 that を they 使っ use. て So 敵 he を will 蹴 be 散らして using いく these gadgets まあ to fight against 最 the 初に enemies. 公開済みのトレーラーの So 中でも in いわゆ the るワイヤー released 的なこ announced うワイヤーで敵 announced を trailers that we've 縛って shown, there were 引っ張っ like て some 投 couple げる wire とかいうアク actions ションは入って already. たんですけど今の But ご now 覧い that た you だいた映像には saw, なんかドローンみたい there なの was が drones ドローン飛 too. ばせるんですよ So you can send で drones そのドロー too. ンで敵を混乱 And さ you せて can actually 一気に confuse the 倒したり enemies, and then you can まあいわゆ kind る of 多人 use. 数バトルっていうんですかね So it's 前の more 敵を for 相手に fighting する時に against すごくう multiple まく使えば有効に enemies, 使えます and よ you'll と be いう able to use it まあアクション efficiently が今回 against the 新しい different, 形で depending on the situations. 作品の世界観に合わせて入 So ってま kind す of added ま this あ改め battle ての説明 action なんですけ to ど match 龍が如くセブンガイ the デンは style story 桐 of 生 this の game. 単独主人公の So まあストーリーライン Yakuza とか series も was ある always ので about アクション Kiryu アドベンチャー Kazuma 作品 being the な solo ので main こういうバト character. ルアクションを So ユーザーの方にプレイしていただきながら I wanted ス to トーリ kind ー of を進めていくという showcase まあ another 設定 new に style of なってます the なんか battle 興味ある action ことあり in ます this game and have いやちょ player っとかな enjoy. りね雲の糸を使ったような能力ですとか Oh, these 本当にいろい wired ろな action ことが looks で like きる these ように spider なっ webs. てかなり多彩な能力なんだ It と looks 思い very ます interesting with all the new 龍が gadgets 如くで too. すごく大事にしてるのって So the 街 one で thing 遊ぶ that ってい we うことだったりするんですね actually で have その one 街の focused 中 and でまあ飲 important 食店行ったり in とか mind まあ in the いろんなプ Yakuza レイスポット series 行って is 遊ぶっていうの because もも we're ちろんいいけど fighting, 街 it でバ takes トル place する in a city, っていう so のがす we're ごい特徴 fighting だと思って in the て city. だから例えば So, 自転車とか so you want to use 看 like 板 anything と that's か around い in ろ the んな city, も like のを bicycles, 武器に signs, 変えて and be 敵を able 倒せる to みたいなところ uniquely が use まあこれ those まで in のシリー different ズも大 situations, 切 and にして that's きた why ポイントだ that ったんです in 今 recent 回 series, like all the other series, you 看 were 板 able と to か do いろんな that. オブジェクト But も now you can use ワイ the ヤー wire で引っ and 張っ bring て持ってこれるの those で signs まあそ or のバ objects トルの
So hopefully the battles like strategy has improved / changed, updated with this agent style as well. So hopefully you will enjoy this style ま as ず well. はバトルアクションについてご説明いただきました Thank け you れ very ども、 much for explaining a lot about the battle やは actions. り舞台となる街が And I どこに think なるの fans か are というの very も curious 非常に about 気になるところだと where 思う it takes ので place, すが、 the それ story. については。 Yeah, yeah. 先ほどから出てる画面の中 So でお if 気 you've づきの方もい seen, ると思うんですけ some ど、 people have realized probably, but はい yes, で it is taking 今 place in the 回の city. ストーリー So が龍 this が如く story, 6 so が it 終わって takes から place まあ after その龍 3 が如く years 7の裏 after 側をやる the Yakuza なってる 6. ので、 And まあ also そこに登場してきたような there 舞台 like っていうの stages がやっ that ぱメインの showed 舞 up 台となります around there で、 too. まあもち The ろん previous 横 games 浜も and also 登場します Yokohama し、 as まあメインの well. 舞台とな But る the のは main 大阪 location 蒼天堀 would be the まあなんで Sotenbori. なんでしょうねって考えると、 Probably if you think about 日本最 why. 大の極道組織の So 本拠 if 地 you, だからってこ so と the につながっ story て is くるんですけ about ど、まあこの the 辺とかは Japan's ultimate like 今後 Yakuza 発表していくストーリーラインになる organization と is して takes まあお place 話ししていければ in な the と story too. So that's why we wanted to take この have 蒼 this 天堀という街はもう Sotenbori. ファンの皆さんにはおなじみの I think a lot of fans are very familiar with ソテンボ Sotenbori. リ街なんですけれども、はいそれに加えてですね、先ほどの映像のラス And ト also に in で the すね、 video that was 龍が shown 如く earlier, 2の時に見たような I feel like こう I've ちょっとね seen it 黄金に輝い in ているお城 Yakuza が 2. 見えています There け was れど this も、はいまあ golden castle in す the いません video. ね、過去作の話ばっかりしてし Yeah, まって sorry for talking はい about all the あの previous 僕プレイ series. してないよっていう方もいっ But, ぱいいらっしゃ probably ると some 思うんですけ people ど、そういう who 方はまあ there are そん some な people who ような haven't played ことがあ yet. ったとちょっと Apologies. ご認識いただければと思うんですけれど However なんかね金色に輝いて So る like the 大 golden 阪城的なもの castle, が映って like an Osaka るんです castle け kind ど of style. これは大阪城 Is で this は、まあよ Osaka く似た castle? 何かなんで Well, すよね something that's really similar to な that. るほど、はいだと思いますけれどねはいあとこの城の周りの雰囲気がちょっとカジノっぽか And った it り、 also ホテ seems ル街っ like ぽかったりっていう風にかなり The area around the castle looks like casino and all those like こう fancy いう buildings. 舞台 Would you tell も us a little bit about that? I just we いうような wanted 感 to じなので showcase まあ that 結構 we これ have あの stages like なんでし this ょうね as いわゆ well. るちょっとした So 小さな街みたいな空間になっ I てます wanted ので it's like ま a あここに minute どんな like 遊びが入 it's っているのか an っていう area こと that も kind of looks 画 like 像をよ a く見ると miniature 分かりま city. すね Like if you look at the picture, you can kind of tell a lot of はい huh? はい闘技場って字も見 So, えます oh, you can see Colosseum もはや隠してないに近い in, ですまあいろんな too. 遊び So が well, anyways, 広げ there's られ a る場 lot 所 of になります interesting sites. さらに Here. ですね、最後に天守閣に座っていたキ And ャラ also, クターも I 登 wanna 場していましたけれあども、トレーラー A の方 little ですね bit about the お前 character の who 名は was sitting on the top of the tower. Oh, あれ yeah, は新 it was キャ in ラ the クター trailers だったり too. するんですよね But- で超重要人物だ So ったりも that するんで guy す in け the れ blue ど suit is a まあ really, この辺 really で important character in this game, but こっちもなんかざわざわしてま it すね seems like a lot of people 声 are が聞こえてき 皆 まし さ た んなんか早く出たいのかなと talking. 思いますの It で seems like they まあ really want to show up, 新しい come on They're stage guests. right 方 now. にご So, 飛んだいただいてキャラ so クターに let's ついて go お話し ahead できれ and ばと have 思い our ます guests over はい and talk さ about あ the それでは characters. 今作に登場されるキャストの方々をお呼びいたし So ます。 please welcome all the ま guests. ずお一人目は桐生 First 一馬役 will を be 演じられます黒田孝也さんです。 Takaya 黒田さん Kuroda, どうぞ who ス is テージに playing お the 越しく role ださ of い。 Kiryu Kazuma. Please welcome him onto the stage. I love his style. Like, it looks さあ like 続きまして He looks cool. 8代目近江連合直参渡瀬組若頭補佐の Here, let me 宍 see. 戸構成役を演じられます Next 本宮 up, 康和 we'll さんで have す the 本宮 lieutenant さ of ん the ステ Watase ージにお越し family く and ださ Omi い。 Alliance subsidiary, Shishido Gose. We have Motomiya Yasukaze-san who will be voicing that character. 続きまして8代目 Next 近江連合直参渡瀬組若頭鶴野結城役を演じられます山口義 will 之さ be んです。 Yoshiyuki 山 Yamaguchi, 口さん who どう is ぞステ playing ー the ジにお role 越しくだ of さい。 Yuki Tsuruno Yuki, a captain of Watase family, an Omi Alliance subsidiary. 最後に And last 蒼 but 天 not 堀の least, 何でもや赤目役を演じられます The ファ person ー who will ス be トサマーウ voicing イカさんで Akame, す。 who ウイカ will さ be ん the どうぞステージにお Sotenbori's 越しく Jack だ of all さい。 trade, First Summer Uika. Alright, so all the 豪 guests 華な新 are キャストの皆さん on the にお stage. 揃いいただきました。改めて Thank you 盛大 very な much 拍手をお for 送り coming く to だ the さい。 Great, a round of
applause for all the guests.
さあそれでは皆様椅子におかけくだ Please さい take a seat. さてここからはゲストの皆さんにお話を伺ってまいり So たい now と we'd 思 like い to ます ask some ま questions ず to 黒 our 田さんに guests. お伺いしたいんですけれど First, も to 昨年の Kuroda-san. 発表に続き6月9日にトレーラー公開となりましたけれどもファンの皆様からは So どん what な was 反響 fans' があったんでしょう reaction か after the trailer that was shown on June 9th? ね、6が6で一旦、 So, like, you 終 know, わった感じになっていたので Yakuza, like the story ended. My とにかく周りの方 character たちは story 喜んで ended くだ at さいま Yakuza したね。 6. So, but then all of our fans これですよね、 were 外伝に really ついてですね。 like はい。 rejoiced で、あと、 when the trailer え popped up. 桐生が出てくるということ Now は that どういうゲーム Kiryu's システムなのっていう A のを lot 結 of 構聞かれ people たりしま had した a question saying, "What kind of game そ system の would 龍 it が be 如く now that 6以 Kiryu's 降およそ back?" 7年ぶりにこう桐生の新たな物語が So it 描 has かれ been るのはこ 7の外伝 years なんですけれども since the どんなお気持ちで Like 演 a じられたん Dragon でしょう 6, か Yakuza 6. うん And there was going to be another story about Kiryu. 回 So what did you い feel つも about これ言っ that? てることなんですけど、 So, これでラストかなと思って Now, like I 演じて feel like every 来 question て that たんですけども、 I asked, で6で本 I 当に最後 always feel like かな this is と gonna be my 思って last て、でこの time 話を to 伺って play Kiryu. And やっぱり especially when 毎回その場で全てを出し切 we ってる finished つもりなん Yakuza ですけど 6, も、 that was like the ど end う of して his もこ story. の作品、 But- このあと桐生一馬が好きなんで、 But I really ただ love 単純 the にまた character 桐生 Kiryu 一馬 Kazuma. の人生を演じることができるってい And う being こ given と a に対 chance する again 喜びが to play out,湧き出てくる act out Kiryu だけです Kazuma's ね。 life 毎回 again 本当 and に嬉し is い a, ですね。 such よ a りまた happy thing. また桐生を演じら I'm れる able っていう to 喜びですね。 act Kiryu Kazuma again and just これす happy ごい about 気合 it. 入ってましたよ。And で he's も like, 順番 yo, 的には he 実は had, 龍が he was 如く really psyched 8 about そう it. ですね。のが先なんですよ。音声取ってるのは。 So actually, we 去年の took RGG recorded the サミット voice でもご of 説明しましたけど、龍が如く Yakuza 8を作って or る Like a 最中 Dragon に Infinite やっ Wealth ぱり桐 first. 生のこの8に But 至るまでの過程を After 描いてゲーム化する必 we 要があるなって released, いうことで the, この we recorded all the 龍が如くセブ audio, ンガイデンなオーケストラを started 作ってる developing ので後でしたよね。 Yakuza or Like a 遡 Dragon る Infinite 形 Wealth. ではいはいはい台本も Then we decided So we need to actually Sakine go to ahead and, put and them show instead. what kind of story Kiryu had while 7 was happening. No And that's when we 話知ってるわけじゃない started ですか。 recording. はい。だけどあれですよ、例えば龍が如くゼロもあったじゃない And ですか。 Kuroda-san now だ talking から about, こうずっ but と we 年 had を取って Yakuza いった桐生 0を too, 演じながら right? また若かりし It seems like we 桐 would 生 be に戻る able とかっていうの to は多分 act 役者さ out んとか声優さん young はそういうのって Kiryu Kazuma 面白みを too. 感じるんじゃないですか。 And as an 面白かったです actor, I 面 feel 白 like かった all よかった actor はい is ちょっと遡 really って演じるっていう happy or interested, like ありがとうござ feels います。 uh, さあ続いて本宮さんにお話を enjoy お伺いしたい acting と思い out ます。 different aged まず character は of 率直に their ですね、 own オファーを characters. 受けた時のお気 To 持ちと Motomiya-san, 演じられました獅子 would you 郎という tell us キ a ャラク little ター bit について about の how you ご felt 感想を教えていただけ about ますか。 when you actually got the offer first, and also about your character, Shishida? ゲーム界の大作です It's の like で、 if you say the Yakuza series, it's like one まあ of あり the がたかったんです legendary けど、 game series. So when we まあ first もちろ got ん the 出てみたか offer, ったっていうのもあ I るんですけ really ど、 always wanted 今 to be で in い it い for のかな sure, と but か、 then I was first いろいろ contemplating, is 迷 it いがありまして、 do I really have the right to like voice? 山口さ Like, んも am I even ready? 相談して、 And I actually asked to どうしようか like っていう my friends, like, 話を should I して really take the offer? まあ But- 先輩たちも and 結 my 構出させてい senpais ただいてたので、 like has been いろん in なこ these とを考 game えて as しま well. って考 So えすぎて、 I just had all these ちょっと時間 thoughts in my mind. いただい It て took me, 決断出さ I せて asked for それで some time to 本 decide, 当に覚悟して and I お受けしました。 like swallowed. I just psyched まあ up キャ and ラクター decided は結構 I そ will の take the role. まあ最近あまり動きのないよう So, な also, the character- 役をまあ役者の方でやることが多かったんで、 So actually, as an actor, I was playing a lot of these side roles recently. So all of a sudden now getting like this big role of a main role of やらせていただきました。 a show or game. 本 So 宮 I さんは put 日本 all 統 my 一 strength など in の acting 総合 it プ out. ロデュースも手掛けられて So いらっしゃ Motomiya-san, って、 you're also the general producer for Yakuza shows in Japan. この龍が如くというシリーズに関して With the は、こちらの production 視点 point から of は view, どんな as a ふうに感 producer, じていらっしゃいますか。 how do you feel, and what do you think about like a Dragon series? So yeah, I have made the show called Nihon Toitsu for 10  い years. ろんな
ところとコラボさせて and い did た a だ lot い of たり、 we いろ did んな a lot of collaboration with なん like ていうんですか different ね、 places. プラットフォームで仕事をしたりするんですけ Like, ど、 and 長く続いている作品に共通していることがあり and ま there's し like て、 one それは thing that's 必ず similarity 制作サイドの across 方が all 作品に these 愛情を持っている shows or games っていう that's been もうこの一 a 点の long time. 共通があって、 And there's always like こ someone の who 現場に来させていただいた時 they も、 actually have like a 今も heart ちろん to 横 the 山さん game をはじ series, め and 制 we 作 have 陣 like の作 talked 品に and 対す played る愛 with 情っていうのは Yokohama すご san く and all 感 the じて、 game もう本当に developers had like so much スタッフ love towards this の Yakuza 一人 series. 一人が And 愛情を seeing 持って仕事をしてい seeing る like 現場だったので、 I actually Yeah, realized like so- each person puts their heart and 横 soul 山さんいかが in で this すか？ this 最初にお会いした時 whole から game. So な it んか felt like 役者さんと初 working め with てお会 them いす was る時って great. やっぱその役柄の話とかが多いじゃないですか。 So when we talk で to 本宮 these さんとはなん actors, か uh, 僕なんか we やっぱ always プロデュー talk サー同 about 士で like 話 what してる kind 感 of じも acting or like we always talk about acting usually, but then every time I talk with Motomiya-san, we always talk about how it is like to be a producer all the time. So they would tell me like, oh, we're doing this kind of show, producing a show like this, and then while I talk about like producing the game like this and being able to actually share ideas and be able to study with him. From each その other. 辺のことも They shared a lot of stories. ご教示いただいて They shared like how they do their 質 work. 問させていただいて、いろいろ勉強させてもらってます。 Asked a lot of questions to each other, and we pretty much like we were able to study each other's like works. Right, shared our opinions. 本宮さんがどういうふうに演じられるかっていうのがありますけど、ちょっといつもと違う感じの そうですね。 So 雰囲気が見れ Takim る was のか like, なと僕 yeah, は I feel like 出しちゃいまし this た。 role is a little bit different than all the roles that you usually. 懐かしいなと思いながらやらせていただきました。 Motomiya was like, yeah, actually, like it was more of a roles that I used to do back in the day, and I felt like pretty nostalgic when I was お話をお acting 伺いしたい this と思 role. います。To 山口さん山が演じられている鶴野という So this character you're playing in the game, 豪 Tsuruno, 快なキャラクターというよりはどちらかというと it's 知的な more 印象を受けるキャラクターだと思うんですけれども intellectual than eccentric. こう演じられてどんな感想をお持 What ち do に you なりまし think? たか？ What do you think about your 本 character? 来は Usually, 知的なキャラなんですよ。 Kuroda-san actually talked about like actually Yamaguchi-san is more intellectual than eccentric usually. あ、だから本当は He's whispering something into his 細 ear. 胞の役を役者でやってますけど、 So like usually he play out all these crazy ご本人 eccentric からおっしゃっていた character だいて in 大丈夫です those shows, but You know that you can talk. Oh, actually, okay. So yeah, most of the work that work, it's usually people who goes wild, crazy. So this time around, like if I, to be honest, 黒田さんよりセリフが多い。 確かにそうかもしれないですね。 I think I have more lines than Kiryu and Kuroda-san this time. 多分セリフ量としては。いただいた時に本当に。 so when I 小山 first, さん俺大丈夫 it か was な。 like when I actually got this in the actual script, it was like, you sure Yokoyama-san? I have so much lines シ than ナリ him. オを読まれてどんな印象を受けられたんでしょうか？ What did you think when you actually read the まあ script その first? 前に So 話をいた first, だいた時 when I first got the offer, 龍が如く it was like, really? The Yakuza series? と思って、 Whoa. やっぱ仕事からアクションの Since 方が多いので、 like I usually do a lot of モーション the キャプチャーで呼ばれたの actions. かなと。 First, I thought I was offered as a motion motion actor, 安心しました。 but then I was like, then I was told like, oh, you're the voice. I was like, oh, thank goodness, thank 収録の goodness. 方は順調に進んだんですか？あいやもう How was the recording? たよただ I was like, yeah, it was pretty 言っちゃいま smooth すけどお二人とも関西弁なんですよ because キャラ like クターが so the characters they will be acting is using the Kansai 関西弁 dialect, じゃないですもんね。そうなんです but よ you guys are not from そ Kansai, こが right? やっぱすごく So that's why 苦労され I feel like they たんじゃない might か have と a 思うんですけど little bit of struggling 吉木さん while は acting does, あり but がとうございます。 they were doing great. やっぱちょっと慣れてるんですか関西弁 Are you guys 少しはやっぱ actually used to speaking Kansai dialect? あんま慣れてないです Oh, we're not. それこそさっきお話しした日本統一も僕ら関西人の設定だったんですけど、 So as I said, I'm doing the producer for this Yakuza show in Japan. So all the characters in the shows are talking in Kansai dialect. やりきっていただいてすごく感謝をしています。はい。 But yeah, so I'm really glad that they were able to do pull off 続 the いて Kansai ウイカ dialect. さんにもお話をお伺いしたいと思います。 So now we want to ask ウイカ Uika-san. は今作で実施されていた生キャバ嬢オーディションにエン
So if I'm not wrong, I think you applied for this cabaret audition for this game. Is it correct? So actually, during COVID, I first played the Yakuza series for the first time, and actually played Yakuza Like a Dragon at first. But then when I first played, I started playing the Yakuza series, and then since then I only talk about the Yakuza series on the radio, TV shows. I felt like the Yakuza series has opened up a different world to me. And when I heard about the cabaret audition, I was like, I really want to be in it. I really want to be in the games. So that's why I applied for the cabaret auditions. And then it was like, actually, yes, we did get the Application. And actually, we were writing the the character that we actually asked Uika to do. We started writing the script, but then, and we actually were having her image when she was when this character, and then we saw her application. So that's why before we accept those auditions, we sent an offer first. But then also because it was like at the end of the year, so it was hard to reach. So that's why during audition we ask Uika saying like, "Hey, does your agency know about you're here?" And she's like, "Yeah, no, I'm here all alone by myself." So No matter what my agency says, I want to play this part. That's what she said at the audition. But then we already gave an offer to her agency about this character, so we wanted to tell her that during the audition first. But then I guess we didn't want to. But the Grand Prix of this audition will be on Like a Dragon, Infinite Wealth, right? I was like, yes. So, and she's like, what about me then? Am I gonna show up in Like a Dragon Infinite Wealth? And he's like, no, you're not. So it's like, see, I wanted to be in like a new one. Yeah, Like a Dragon Infinite Wealth too. But I'm actually really honored to be able to be part of this game like this. They're like, what do you mean raw audition, raw cabaret audition? So in Japanese, they were saying nama kaba audition, which means live action cabaret audition. So you won't be in there as a 3D character, but actually as a live action video feed as a cabaret audition, as a cabaret in the game. Oh, so I actually worked with him recently with one of the show as a fisherman, and so that's why really interesting. Oh, and then now just like she was talking about I want to be in the Ryuga Gotoku too, or Yakuza series too, and then he was like, yeah, after working with a lot of other actors, I get I get like people messaging me saying Uika-san wants to show up in Yakuza, Uika-san wants to be in Yakuza series from all around, and then actually saying if you keep on saying that, it might be a bad effect to actually be offered this role. So after hearing that, Uika-san was like, oh, maybe I shouldn't be too eager to be wanting to be in the Yakuza. So you love this series so much, and now you're in it. So how's your opinions towards the game change? It's like I'm just completely like a pure fan. So being in it, like being in the game, like I would just be like, oh, this is how you do this game. Oh, this is how you actually get me in the game. And just seeing all these things everything was so new to me, and I'm just super excited and happy to just be part of it. So like it's actually everybody has like the same reaction. Like the moment they all come into the developer room and everybody has like similar reaction. The studio is just great.
It's just amazing. スパルタン X という It's like as a small, I played Kung Fu, Spartan X, Kung Fu, when I was a kid, and just played a game back in the kid, and just seeing こんな世界なんだと思って seeing like the game developing world that I loved as a kid, and just seeing the studio like, oh, this is the place that the magics are made, and just kind of really それ一発目 surprised だっ me. たんであれ And also, they're very surprised about how many cameras they actually had in the 全 studio. 方向から撮るんで They had like 50, and it's like, yeah, that's we record your body from all around to make the computer graphics, the 3D avatar for it. And also the thickness of the script. ちゃんと印刷してくださるんですよ、ご丁寧 They print it as for the papers. カバンに入りきらなくて And the script is just so big, and I couldn't even put it in the bag, and I felt like just carrying it might destroy my shoulders. 自分以外のところは読まないようにしました。 And I actually did not. So all the people's scripts are written in this whole script, but I didn't want to read everybody else's script because I want to enjoy the game purely. Like as an actor, probably I should ここがこういう風に絵に繋がんだよみ look たいな at 話 all the other people's lines, but as a fan, I was like, I don't want to see. It's like no spoilers, please. When Yokoyama-san tried to tell her what happened in the 8, Uika-san was actually trying to not to hear. He was like, no, What he was saying. please. I'm trying to enjoy the game. Like I'm trying to avoid any kind of spoiler. 映像の最後に出ていらっ And しゃった also 方を at ご the end of the 紹介いたし video, ます there was 残念ながら another 本日会 person. 場にはお越しいただけ Unfortunately, な he か could ったん not です come to が the ビデ event オメッ today, セージを but we いただ got い the てい video ますの message で from そ him. ちらをご覧 So くだ please さ check い it out. RGG サミットをご覧の皆さん、今回3代目西田誉を演じたキム・ジェヨクです。こんにちは。世界中から愛されている龍が如くシリーズに今回出演することができて大変嬉しく思っています。少し前に来日して作品の収録をしたんですけど、今まで僕は声優としてのゲームキャラクターとしての作業もしたことがなくて、すごく新鮮で刺激的な楽しい作業でした。はい、僕の出演シーンを少しだけちょっと拝見させていただいたんですけど、すごく迫力のある、あとリアルな感じの作品が出てて、もう個人的にもすごくワクワクしています。皆さんとゲームの中でお会いできること、僕も心から待っております。龍が如く7、ガイデン、名を消した男、期待してください。ありがとうございます。キム・ジェヨクでした。さあ、キム・ジェヨクさんから So メッ that was セ a ージを video いただ message きました。 from ありが Kim とうございます。 Jae-ok-san. Thank you very much for the video. And Yokoyama-san, would you tell us a bit about this character played by Kim Jae-ok-san? Like if you look at the trailer at the end, like he was like sitting at the top of the castle with the blue suits in the trailer, and he is acting this character Nishitane Homare. But he actually showed Nishitane Homare. The name Nishitane Homare actually showed up as well. But this name is he's a different Nishitane Homare Nishitani than the Nishitane Homare from Yakuza 0. He's the third. The name gets passed on by generation, so he has got that name and called the third patriarch of the Kijin clan. So it's the same name, but it's a different character, right? Exactly. So now, in the gameplay, I want people to pay attention to what kind of story that Nishitare Homare III has in this game. Would you be able to tell us whether he's the enemy or the ally? It was like, if you look at it, obviously it looked like an enemy, didn't it? He was like, hey, like he completely asked the name and he said, I don't have a name. You won't go off continuing saying, then let's go have a drink, right? So that obviously in the trailer it was like an enemy, but
but I can't give you any other details. But hopefully, you guys can kind of とい get う the こと feel. で、キャストの皆様と一緒にお話を伺ってまいりました。最後に横山さん、改めて龍 Alright, が如く so セブン外伝名 now を消した男の Yokoyama-san, 発売日を would you 伺 tell っ us てもよろ the しいでしょう release か。 date for this, the man who erased his name? Yes, this game's release date is going to be 2023 November 9th. Pre-order has already started, so please さあここで本 pre-order. 宮さん、山口さん、ウイカさんにはご講談いただきます。 Thank you very much to all the guests, 本宮さん、山口さん、ウイカさん。と思います。まず本宮さん、お願いいたします。 Would you give us some messages to your 今 fans? 回ちょっと初めて This time around, ゲー it ム was の my first 仕事という time か actually working at 声取りなど voicing a 初 game めてのことだ character. ったんですけど、ちょっと内側を見させ Like てい being ただ able いて to see a little bit behind the scenes これ of こ game んな大人 development 数でこんな and seeing like, oh, this 最 game 新 is 鋭の made like 技術 so を many 使って people, so many こんな技術 new でやってるんだと technologies. びっくりしま And した。それも I was so あの surprised シ of リーズごと how で進化して crazy い the るそう game で、 development was. まあ新作ということで、 And ま now あ that 現状 this is going to be a new game, まあ最上級の今 hopefully, 作品だと思うん I ですけ feel ど。 like this is like one of the ここら best 辺 game 僕も今の段階では全体像は分か like らない I ま like あここ I にいる don't ん I ですけ can't ど see exactly そこら how 辺 this game would be 皆さんと一緒に released. 楽しめたらと思って So ます。 hopefully I can enjoy the game with you 手に guys 取ってやっ as てい well. た So だきた I いと would 思い love ま to す。 play よろしくお願 the いし game ます。 when it's ありがとう released ござ as い well. ます。 Thank you. Thank you very much. さあ続いて山口さ And ん next, からもコメントをお願いいたします。台本を読ませていた So だいて、 after I read the script 現場で収録さ and せていただい recorded たんですが、 in the studio, 出来上がりを見てたら when I was like seeing how it was 想像を built, 超えてました。 it was way 想像の bigger than 向こう I 側なんで expected. Like it 期待 was してください。 went over and beyond. So 楽しみにしてて please look forward あり to がとう it. ございます。 Thank you very much. そして最後にファーストサマーウイカさんから First サマーウイカさんお願いいたします。 Could you give some message to your fans? 外伝は So the Gaiden, 6と7と8をこうつないで so いく it よう seems な like こ the う Gaiden 特別な is a 作品 story だ that と would connect from 思い 6, ますので、 7, その and 作品に 8. 関われたことを心から 6, 感謝 like a し dragon, 興奮しているん and ですけれ infinite ど wealth. も、 So I'm もしかした glad ら that I プレ was イヤーの皆 part さん of とかファンの that 皆さん too. から And ご覧になったら maybe people 一にわかファン who がしゃしゃり出てきよってからに people っていう who ふうに play もし people かしたら who's こう a fan of あ all んま the りよく Yakuza 思われない series. 方が Some いたら people どう might しようかなっていう be 不安も really すごく angry あ at るん me, ですけ saying れ like, ども、 you just came in from like 新しい 7. How キャラ dare クターを you, リリー you スさせていただいて、 noob? きっ But とプレイヤーの皆さん I とすごく近い距離で I feel like I was 赤目というキャラ able クターを登場 to してくるかと思いますので、 I was どうか able to act out the ファーストサマーウイカ character のことは嫌い as になっても a player 赤目のことは myself. So 嫌いになら please, ないでください。 please, you might hate me, but please do not hate Akame, okay? You can hate me, but do not hate the character Akame. Thank you very much. That was a joke, right? Yes, 本当に well, ね yeah, 塚部さん yes. 山口義行さん、ファ It ースト must サ be マ a ーウイ joke. カさんでした。ありが Well, とう thank ご you ざい very ま much し to た。 three of 皆 you. さん盛大な拍手でお送りください。 Thank you very much, Motomiya, Yasukaze-san, Yamaguchi, Yoshiyuki-san, and first time Uika-san. Thank you very much. Yes, Uika-san has like a gag of like, you can hate me, but do not hate this kind Yeah. of thing. So she was like, please, you can hate me, but さあ do それ not ではで hate すね、 Akame, 次に移 please. る前にもう Alright. お一方ゲストをお呼 We びしたい have と思 another います。 guest. 龍が如く8で春日一番役を演じられます中 Please 谷和 welcome 弘さんです。 Kazuhiro 中谷さん Nakaya, どうぞ who's ステージまでお越 playing し the くだ role さい。 of Kazuya Ichiban in Like a Dragon Infinite Wealth. Please welcome him to the stage. Kasuga! Alright. There we go. Ooh. 中谷さんよろしくお願いいたします。はい、 Thank you よろ very しくお願い much い for たします。 coming today. 改めまして、龍が如く8、 So, 春 hello. 日一番役、中谷 Yes, 和 I will 弘 be です。 playing 本日は Kasuga よろしくお願いい Ichiban たします。 from Like a Dragon Infinite Wealth. Nice to meet you all. さあということで、龍が如く8のダブル主人公。 So now we have 中谷さん double 黒田さんのお二人が protagonists 揃いましたけれど for も Like a 横山さん Dragon Infinite 今日は Wealth 龍が today 如く8 here on について stage. 新しい情報を横山伺うことさんができるんでしょうか。 Would you give us more info, more new info about this game? でもまあその前にですね、 Yes, ちょっと but 先週 first, 突然公開させていただ We きました did. I want また to 改めて show に you なりま guys すが the video that we ご覧 just ください released last week. Let's go ahead and check it out.
どこだここは。どうしたんだ。 Oh my god! A stranger! なんだよ。どうかしたか。 Oh, surf's up, dude. Yeah, dude. Hang loose, bro. 俺がどうかしたのか。は？は？どうなってんだこりゃ。 はい、映像をご覧いただきましたけれども、 Thank you very こちらの much. 映像、公開されるや否や、かなり話題となり、 I think it 一 was 番が裸でしたり、 everyone was 海 talking 外の about よ this うな trailer. ビーチにいたりっていうことも気になるんで So すけれども、 Ichiban was totally naked in the ストーリー trailer, の内容 and が全く also わから he's ない at って this いうと beach ころ in a も foreign かなりファンの country. 皆さんの間で What's 話題になってい happening ました there? が、これ一番はどういう状況なんですか。こういう状況なんですね。 She's like, what's happening? He's like, that's happening. So in Yakuza 7 or Yakuza Like a Dragon, Kasuga pretty much started out where pretty much thrown away completely butt naked at a garbage dump in Yokohama Ishincho. And he started from nothing to Kasuga Ichiban at the end at the Like a Dragon. Was pretty like how he climbed up from nothing. So pretty much we wanted to kind of showcase, that from going back up again. Like, I guess he's always like that. He'll start out kind of something like that all the time, just kind of thrown out But you completely cannot- butt naked. But you cannot tell us where this is, right? It's in foreign country? Yeah, just kind of foreign country. But yes, it's a foreign country. But いわゆる PV 的な何か編集をしたもんじゃなくて、 So これゲーム中に入ってる that's actually that wasn't like a promotional video that was just made to showcase, but no, that's literally in the game. It's just a cut from literally an in-game footage that would be shown in game too. 発表するなら今回はこれぐらいがい So いかな I と was 思って like, ちょっと今回 we thought that if we were gonna announce it, we would show off ただどう like い a う流 little れであの sneak シーンに peek たどり of a 着く game のか like というの that. が全く予想はできないんですけれども。 I don't know how he's gonna end up on the beach totally naked. Yeah, it's true. Like you can't expect, but maybe that's why that's the little charm. So he's like, yeah, it's like a promotional video that would so it's a promotional video, so people can't guess what's gonna happen. But it was a great promotional video. I was like, when I saw it, I was like, that's great. It was like, it's really interesting how they were able to hide his junk like that. So, like recently, there was like a pretty popular person in Japan that was like, that was popular of not showing, acting like he's completely naked. So people thought like, oh, we jumped in on the occasion, but no, it was just the timing wise. It was just saying. Yes, just where he was like, yo, Sega is insane, huh? Like that. I was like, yeah, that's right. I was like, oh yeah. He was like, you had some kind of sexy voice showing up.
in this video is like, I don't know about sexy, but like, you know, as a little situation, like maybe I had like a little bit of like the breathing was maybe sexual, but no, but it's like when I recorded this voice, I was wearing clothes, so do not worry that I was not butt naked when I recorded. He's like, of course you. でもこのシーンとかって映像に合わせて声取ってない。 But this scene, we did not record the audio matching the video, but we just recorded the audio first, and then we added the. We got You did that such a video. great job. Yeah, you really did a great job picking up the nuance of the situation. So yeah, I did my best. So hopefully you all would show how much my acting that I did. 龍が如く8って龍が如く7の後 Like Infinite Wealth is after Like a Dragon, like Yakuza Like a Dragon. So that's why. So probably maybe Yokohama Ijincho might probably show up in the game as well. But there will be a location like this that you'll probably be going to a location like this as well. It's not just one situation kind of scene, but it's also a video of a location. But I would not gonna tell more about this. Yes, I'm gonna shut my mouth about the location now. But yes, you'll. The Yokohama and this location is like it's really well made. So please keep in mind. I can't tell you guys more. However, now that we have both of them here, and we can't just have them leave after we have them as a guest over. So now that this game is dual main protagonists with Kiryu and Kasuga. So we wanted to kind of give you guys some kind of like service or like kind of fan service in a way. So I wanted to kind of show a little bit of a conversation scene that's in the game, and we want to kind of show you guys that now. ことが済んだら大解散の尻拭いを手伝ってください。あんただって片足突っ込んだ当事者なんだからよ。分かった。約束する。お前に説教を食らうとはな。長く生きてりゃこういう珍しいことが起こるんですよ。この後にもきっといっぱい待ってますよ。そうか。そうかもな。ええ、そうっすよ。なら俺からも一つ説教しておくか。はい。お前冴子に何言ったんだ。歴戦のキャバ嬢をあんだけ怒らせるなんて相当だぜ。やっぱまだ怒ってましたか。プロポーズしたんだよな。はい。そんでこっぴどく振られました。難波と足立さんにも反省会してもらってめちゃくちゃ謝ったんですけど、もう剣もほろろで。情けねえ声出すなよ。あ、そうだ。桐生さんからも何かアドバイス。いや、桐生さん女っ気なさそうだしな。おい、今なんつった？いや褒め言葉としてですよ。失礼なやつだな。俺にだって恋愛経験はある。そうなんですか。すみません、結構マジで意外でした。じゃあプロポーズとかしたことあります？当然だ。マジっすか。参考までに何て言ったか覚えてます？プロポーズか。
今この瞬間に初めて公開され So た映 this 像 is the newest trailer, right? Yes. かなり気になるキーワードが There ありま were して some keywords in the trailer in the conversation. サイコとの関係性が何か進んでいるようなこと So を there was something 匂わ about せるセリフもあったん Psycho. です There's け a れども relationship going on maybe with Psycho, like a proposing and broken どうで heart. しょうか Yes, that's right. 言えないって言ってるのに I was like, I can't say anything, ごめんなさい but まあねこの but プロポーズ失恋みたいなの propose, が broken 果たし heart. て誰のことを指してるのか What are they talking ありますけ about? ど You た know, だごめんな but さい僕今のシーン僕も that 初め scene て actually, it was my first time seeing that scene 泣きそうに myself, and I kind of felt like I was about to cry. お一人ずつ撮って It る was わ like, けじゃ yeah, ない like when はい we で record 二人の each 掛け合いで person's こういう like ふうに見 voices. て So now 久保田さ seeing ん them が like 一 conversate 番の like 反応っ this. て予想通りなんですか So when you were saying your そう lines, ですね was his もう reaction 長い付き合い exactly what you were で thinking, 大体 how こん he な would 感じで react? 来るなと思い And ま it's す like, yeah, that's exactly what I was thinking. Like he'll probably 大体やって act ます like あ acted out 一緒 like に撮らな that. いんで答え合わせ So は they 結局こういう recorded ところで見て separately. 初めて Yes. So することになる yeah, so them hearing how that conversation goes is their first time hearing it like しなが this. ら喋るのかなとかそういうのをイメージしながら So when I actually record my lines, I would always imagine like them too. Say he'll probably say something like this when I say だから this. 春 So 日は桐生に恋愛を聞くかな and I was like in my mind, it's like, would Kasuga ask Kiryu about love 桐生 relationship? にこう恋愛事を聞いてくる人はまあいないだろ It う was な like と who 思い would ながら ask anyone to Kiryu about love 付き合いが浅いなと思 relationships? って Like I felt like we're still, まあね you こ know, のシーン haven't が you ど know ういう have that much relationship between 経 each 緯 other. で会話されてるのかっていうのはまだちょっとお話しでき So ないんですけど like we can't まあ tell 当 you 然この any 二人 details about そういう why 関 they're 係性 talking は about 龍 this が如く8の here, 中で生まれてい but て you'll be able to find 二 it 人とも in 主人 Infinite 公 Wealth. でThe game 桐生 Infinite も Wealth. まず最後のことをよく知 So ってる first, it それ seems は like 一体どう Kiryu いう knows ことなん Psycho でしょう now, と but で why? 春日一番プロポ Also, ーズされ Kasuga たって言って apparently ましたけ seems ど like they それ said は proposed, そもそもどういうことな but のか what does it ちなみ mean? に今日見ていただいた So 映像で the 本 the 編 video の that ストーリ you ーの saw. 概要は全く分かりません So the video you saw, you cannot guess how the story would go, depending on the video you saw. まあエピソードとして So it's just like なので another one episode. メインストーリーが But then there's like a main 春日 story. 一番の恋愛話なのかなと思ったらそんなわけ You は would think ござい like ません main, if you guess that main story is about Kasuga Ichiban's love story, no way that's gonna be the 思って case. るんですけれど But まあなんとなく if you 二人の主人公がこういう感じで So 絡むとこ like ろもあ I りま felt す like よって we ことを were 今日 able to kind of show お見 that せ like したか yo った the という two main characters, 話 the で main すけど protagonists would kind of はい have a conversation like this この in 二人 game が and 並 then んでるっていうのがそのダブル主人公と言われるものの醍醐味ですよねファンの方は being able to see these two main characters like side by side, that's like the strong aspect about having dual protagonists. Like that's just not like a service shot of them just being together, but it's like one of the main aspect of the game, right? So like there are like different scenes as well. いろいろありますからね So like はいお二人 to get to this place, there's a lot of things has happened too. So you know, まあちょっとしばらくの間 but for a while. このシーンを置かずにファンの Just 方は just look at this scene and use this as pretty much some nutrients for satisfying your itch of the そうで new すねだから Yakuza この間 series. 数日前に出したそのヤドカリの映像だと Oh, that video 映ってないですよ of ね the だからこれを見て the いただ hermit かないと crab, and then you On probably the can beach. watch the beach scene and this scene, and it's like, well, those two scenes are completely two different scenes. So I don't know if you guys can get that Yakuza series itch by just watching those two videos, but メインストーリーはちょっとすごい the main story is has a 二 grand 人の epic こう関係性 story. がこうなるまでがやはりそのセブンのもある外伝でしまあこのシーンの So 中 she の asked like, oh, so まあ in the 言葉の意味 Gaiden, とかもまあ maybe いろいろ we might be able to get more information why they were able to conversate like this. And he's like, oh, maybe, could be. But also like in the actual game, you'll be able to, like in Infinite Wealth, you'll be able to get more information of why they were able to kind of have their また relationship 改 in めて that です level of が like have 龍が如くセブンガイデン them 直樹をした communication. 男 Also, this is the release date for both titles. Yes. On the left is the man who erased its name. It's going to be released on November 9th, 2023. And also Like a Dragon 8 Infinite Wealth will be released in early 2024. どうかこの2作品ご期待いただければと思います
please look forward to 龍 these が如く two 7外伝名を games. 消した男、そして龍が如く8の発売まで皆様楽しみにお待ちく Please だ look さい。 forward to both of the titles. さあそこで、ここでですねお時間が迫ってまいりまし Alright, た。 I guess we 皆 gotta 様 wrap it 一 up. つずつ龍が如くファンの皆 So 様 would you give some comments and messages to your ま fans? ず中谷さんからコメントを First, お願いします Nakaya-san. はい、今、RGG サミットをご覧の So, 皆さん、 people who's watching ありがとう RGG ございま Summit, す。 Thank you very much. thank you very 龍 much. が如く8でですね、 So, in Like a 改めて Dragon セブン Infinite 一 Wealth, 気に家族になった、兄弟になった、 you'll be able to see people, Kasuga, who became part of your family, and you'll be able to see their characters in the game as well. ちょっとお兄ちゃんの So, 桐生さんに甘える春日なんかが見られ like たり maybe you might be able to see Kasuga, who's kind of like in a way talking with his older brother Kiryu Kazuma kind of style. Being able to see this kind of brotherly relationship would be pretty cool. So please look forward to this game. Thank you very much. そして Thank 黒 you, 田さんお願いい Nakaya-san. たします。 And Kuroda-san. はい、まず Yes. 8 So Infinite Wealth, 本当にin this game, 私は台本当然読みましたけ yes, ども of course I read the 本当に script, 想像を超え but ます you cannot, like completely, it's out of what you can expect. It's beyond imagination. Yes. こんな展開なんの You'll be like, oh, that's how it leads up to the story? たくさんあります There's like so many situations where like, oh, that's how it goes? てると思います So you will be really surprised and you will enjoy. 外伝ですね And also the 外 Gaiden, 伝がこれ a が man ま who た erased his name. ストーリー The がすごいです story is 本 incredible. 当に私はこの作品一つできて Like 台本 after いただい this て game, 僕で終わらなくてよ game かった designed, and then I こ got の the 作品 script. を I 演 was じられ like, てよかった thank goodness this Kiryu Kazuma そして didn't end at just 6, この後 but I was 自分も thank goodness 楽しもう we were able to get more ぜひ story. ゲームを楽しもうと思いまし And た then そ I して今 felt 回 like の I would want to 共演 enjoy し this てくださっ story, た this 先ほ series どの more. 本宮さん山口 And さん thank you very much, people 30 who 年近く also 前からやっ people ぱり who also 知り合っ acted てい with た me, like お二人 Yamaguchi-san, people who が I に known since like 30 years ago. すごい Like まあ特に山口さんは元 so 気な especially 若者だったんで Yamaguchi-san, あんな貫禄が出て like 素敵な he 渋い was 男 like 性 such に a なった like んだ an なと思って eccentric, energetic person. 本当皆 Now さんと he's like well like あの matured, 二人と and 共演できたこと being も able to 私はものすごく act 個人 with 的にです them けど was such an 嬉しく思 honor います and で happy. 彼らがやっている日本統一とまた Also, お二人 people, と if も you can 全 watch く違 their うキャラクタ show, ーで Nihon 今 Toitsu, 回の外伝の方は出演されますので so like it's a completely 彼ら different の character 芝居 from も楽しみにして their くださ show. い So please, if you're a 絶 fan of 対 them, に please 絶 enjoy 対に引き their 取りたいと思い different ますぜひ外伝の characters 方も that will be 楽しみにしてください acting other than the Toits, Nihon Toitsu, their Yakuza 黒田 show. さ So んあり please がとうござ enjoy いました。 and please be excited for the game. さあ Thank you そして very much, 最後に Kuroda-san. 横山さん And からメッセー at ジをお願いい last, たし please ます。 give some messages. 本日は Yokoyama-san ありがとうございました Like, thank you very much for today. Thank you all for coming and 楽しい watching. 内容だったら楽しんでいただけたら Hopefully, you ありが guys とうございます enjoyed this show, the ま summit. ず First, 龍が如くセブンガイデン let's 名を talk 消した about 男と Like a 龍が如く Dragon エイトっていう 7, のを Like a 僕ら Dragon が作れて Gaiden. るのは龍が如くセブン And ライカード so ラゴンという first, タイトルが so now これまで the の game- 龍が如くファンの方々と新しく so now it's called Yakuza Like a 龍が如くセブン Dragon から in the 出演 state, された in ファンの English. 方々に受け入れられたから So I'm glad that people started なので改めて accepting 龍 the が name 如く change 春日一 as 番という Like a 新しい主人 Dragon. 公と So 桐生一馬を受け入れてくださった Now, ファンの and 皆様に also for people お礼を who 申し上げたいと思います。ありがとうございます accepted Kasuga で Ichiban 非常 as に another 我々が character 作り手としては with 幸せな alongside 立場 of にいる Kiryu んですけ Kazuma, どまああとは and now ど that うちゃ I'm んと like I'm 皆様のご期待に添えるゲームを here as a 作っていけるか producer っていうのが here, これからの general producer of this whole show, かなり the game, 手応えは and あるでしょう。 I 龍が如く like エイトとか want to 結構 present できてるん what で the すね。 fans ですけど want, 情報達 and 成と言わ I れるかもしれ feel ないです like けど I have made これは a great game し that か the るべき fans タイミン would グで want, 皆様にき but ちんとした形で I would お want 伝え to しよ like うと if 思っ I てお want り to ますの share で more 早 information about 速で the ござい game ますが details, こんなもの we を can't ご提 give 出 you guys a little detail, but Hi. I actually got this a little RGG Summit. Fall We have 2023. RGG Summit Fall 2023 to show you more information about these two 同じような形 games. で RGG サミットを開かせてい So ただいて we will have like a similar show again in fall and give you guys what you guys want, more information about the game. So please look forward to the next summit.
So it's pretty much like it says fall, right? So it's pretty much like the same as last year. And she's like, so Is it okay to assume that it's gonna be in September? And she's like, yeah, maybe, pretty Maybe. much. この頃にはもうちょっといろんな情報が出せるんですか We'll probably have more info by then, right? It's like, yeah, of course. Yeah, of course. But so we'll give you more information about Yakuza Infinite Wealth, like a Dragon Infinite Wealth 横山 as 代表から well. のメッセージでした。ありがとうございま Thank した。 you very much, 横山さん。さあこれをもちまして RGG サミット So I guess this is time to end RGG Summit Summer 2023. Thank you all for watching, and also thank you very much for Yokoyama-san and to everybody over here. 黒田さん and 中谷さん Thank you very much. これからの龍が如くスタジオに Please ど look うぞご期 forward 待ください。 to 皆様あり upcoming がとうございま titles した and upcoming info from RGG Studio. Thank you very much, everyone. Thank you, and thank you all. Hopefully you all enjoyed our translation. Thank you very much. Thank you very much. 良いのよそれが大人ってもんだ当たり前やん。見かけ倒しちゃうやろなどうせわかんねえよっしゃTranslator Hi Guy and Horiuchi Kaori.